Palengke Report. Naimbag abigat mo, Idol Lawrence. Inte man naman ti presyo, ti karne, ti baka, itatangal daw iti tiyendaan tayo, ito'y Lawag City. Presyo ti kukod, 320 pesos. Ti metlin meat, 420 pesos. Lalat, 130 pesos. Ti met ribs, weno paragpag, 320 pesos ti kada kilo. Pigar, 330 pesos. Pagsiw nga espesyal nga adan iti internal organs, ket 400 pesos. Timet paksiw nga ordinary ket 200 pesos. Ipos, 320 pesos. Ket ti para iti bulalo ket 320 pesos. Urayak lang nabisinan, Idol Lawrence. Dahil tapay laing nga rod, ti presyo iti karne ti baka, itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahil ni Idol Tony G. Tatak IFM.